Ini teman-teman, ini yang namanya ikan cakalan. Getar Ikannya ya, kayak getar. gitu. Cakalan. Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan saya Jalibrin. Kali ini saya mau mancing ikan cakalan dan lemadang. Malam ini kayaknya ada keberuntungan. Ayo ikutin saya terus. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Lemparan pertama nih teman-teman nih. Oke, lemparan kedua, semoga beruntung. Strike, strike teman-teman. Mocel, mocel lah teman. Jadi kita lempar lagi, lemparan yang ketiga. Kayaknya ikan cakalan nih kayaknya nih. Masa sih bang? Iya. Kok tahu? Dari tarikannya, ikan cakalan. Ya. Oh iya ya bang, cakalan. Ini teman-teman, ini yang namanya ikan cakalan dan jig ini emang ampuh buat ikan apa ini cakalan. Ayo kita lempar lagi. Teman-teman, wah mocel. Angklas gue kejar maneng ya? Ya, kejar maneng. Cek bro, cek dulu.
bete ini bang. Bukan, masih cakalang ini. Getar ya, Kayak gitu. getar. Strike. Jangan kasih kendor guys. Strike.